Ipaksa jameun ureuëng Aceh lé Belanda, ipeugah blang bék di ureuëng Aceh. Keumeukô di Aceh kirém padé u Medan, nyoe 30 thôn akan datang blang di Aceh ka abéh, rakyat meutamah le, ekonomi hancô. Abang-abang sekalian, breueh Thailand itamong u Aceh. Peugah lé ureuëng, taék u glé, meunyoe hana lé blang tajak u glé, glé pih hana lé. Prabowo 120 ribée hektar icok glé Aceh. 120 ribée hektar adoe meunyoe tauko kilometer, 1200 kilometer. Sedangkan Banda Aceh Medan mantong baru 800 kilometer. Jadi meunyoe 1200 kilometer, na jiôh glé Aceh, dari Banda Aceh tauko ukuran jih trok u Pekanbaru. Nyan keuh glé icok lé Soeharto, lé Prabowo di Aceh, pat glé lom di Aceh. Talakée hana lé ka abéh teungku. Talakée mah nyan keuh na keubah liah teubiet beubalek di Parambong. Nyang keuh nyan teupabéh 15, 13 thôn treuk dang-dang abéh. Nyang hana lé ka abéh deh. Nyang keuh jeuet maka lôn peugah ureuëng kaya dua droe sagai, pejabat sidroe, toke sabu-sabu sidroe, meunyoe jeuet pejabat kaya. Nyan keuh jeuet ahli, asai jeuet keu pejabat baca doa, "Allahumma rizqan halalan haraman, amin," keuh ramé-ramé. Nyang ban ka kaya geujak abu, geujak peugah nyoe keuh jeuet jak warak gata ka lheueh harta. Nyan di abu. Dan di abu teuh kaya bék warak, geujak gata nyang barokon teuh Jepang gata. Nyoe kana toko, kana sawét, kana rumoh, saboh takue karéng gata jai sagai. Nyan keuneuk bék jak warak, peubuet warak ya unta seumeutô keudeh ngon péng gob. Nyan kalon wah. Talakée mak, nyoe kon teroris deh beuh. Nyoe nyang ikheun ayah daripada Hasan dan Husein. Nyoe taduek saat tapeugah masalah Aceh beuh. Aceh dalam bahaya. Lakée mak, Aceh lam bahaya nyoe lagée peugah lé Prabowo. Kheun Prabowo 2030 Indonesia bubar. Bubar Indonesia kon iprang lé luwa nanggroe, meulhö sabe-sabe Islam di Aceh. Nyang keujeuet barosa dek 700 droe awak Indonesia nyang dikirém u Suriah ilatih keu teuntara ISIS. Barosa ka ikirém u Aceh u Indonesia lom 570 kayô. Ada meujadeh prang piléh presiden barosa. Jadeh itamong ISIS u Indonesia. Nyang keuh nyan hancô Indonesia. Nyoe Aceh meunan cit. Aceh kon iprang di Jakarta, ipeulhö i dalam sabe-sabe Aceh. Lôn lakée mak, contoh meunoe lôn peugah, nyang pandai. Nyoe, ida nyoe sabe, nyoe sabe, nyoe Aceh, Aceh dalam bahaya. Lam bahaya Aceh nyoe politik jih di Aceh sijuek su'ut. Ina Islam di Aceh sabe-sabe Islam meupaké. Uroe jih GAM rakyat bersatu. Nyan jinoe GAM ka bicah lapan, rakyat ka bicah 20. Tinggai Jakarta pukul punggong toh guntoh keu gayue Aceh. Uroe jih ya, bèk salah teungku. Nyang keujeuet maka lôn peugah ilôn nyang pat teungku kalon. Nyang keujeuet taduek-duek saat tapeugah haba. Abu Abang sekalian tuan lakèe mah. Jadi lôn peugah bacut tu masalah Aceh dalam bahaya. Sabab lôn tuan nyoe meuka ubat trép that, teuma geuh haba nyoe. Nyoe tajak u Simpang Rambong. Inoe ekonomi Aceh si hana lé di. Barokon pane meunoe, kon ka meunoe bang ureueng Simpang Rambong barokon meuliek kapeuek ureueng péng lé kan. Inoe ekonomi Aceh lagèe ureueng meukilah boh bang. Nah, ureueng meukilah boh tajeuet urot nyan hai jeuet teun, tajeuet teun hai jeuet urot. Kon nyan meunan bang ureueng meukilah boh. Nyan keuh meunan ekonomi Aceh. Ekonomi Aceh watèe na barang hana meuhaba. Baroesa panen capi nyang paih sigli. 5.000, 4.000 sikilo. Hu capi lam Gunong Laweueng hana soe pot, engkau pot 100.000. Yum capi 4.000 sikilo. Hana meuhaba. Panen boh timun Taiwan nyang pat baroesa Bireuen 1.000 rupiah sikilo. Ilôn lôn bloe 20.000, ipeutamah becak-becak, kata saboh becak ijok lam blang. 20.000 tabloe. Hana meuhaba, nyang keujak ekonomi Aceh ka ureueng meukilah boh. Tajeuet urot, hai jeuet teun, tajeuet teun, hai jeuet urot. Até hana pineung, ya ka meuhai bacut. Até itu pineung buleuen lhèe ka lapan 6.000 sikilo, ya. Nyang keujeuet maka hana lé ekonomi Aceh, tapeugah barang kampung jeuet. Cek, dia hana até na péng bacut tu. Nyan galak. Nyang keujeuet maka lôn lakèe mah Aceh termiskin nomor 2 di Sumatera. Tameuka ubat susah. Ilôn teungku 45 thôn ka lôn mangkat. Umu lôn 70 thôn. Masa Soeharto jidrop lé polisi, lé SGI, lé Koramil 41 thôn. Bak lôn peugah haba, keu agama keu Aceh. Ineuk tak, ineuk timbak lôn, beujitak lôn lé geulanteuk lé hego ineuk timbak. Masa Soeharto. Dan lé ureueng hana maté lam gohlom, meunyoe maté hana peukira, awak jak éh bèk jaroe, meunyoe ka trok ajai maté, maté. Sabab geuyue peujuang udép, maté hana payah peujuang, ka trok ajai maté keudroe. Meunyoe teungoh tajak-jak iboh paleuet lagèe uroe nyan, nyan takira keunoe lotre, bèk beungèh teungku. Hai na ureueng 10 droe moto, sweeping 10 rukôm, geutanyoe dua keunong paleuet, lapan treuk hana ka keunoe lotre, nyang tujoh kali keunong meusaboh moto teungku. Nyang keujeuet meunyoe takira ka han maté, Soeharto han maté jih. Tujoh droe dokto jaga Soeharto, ahli jantong jantong, ahli nafah jaga oksigen, ahli paru-paru jaga paru-paru. Nyang cukup ceulaka, dokto ahli kelamin jaga boh Soeharto bagi dia teuka. Hai lôn di PU kan jak keudeh. Teuh ajai maté, geukuah bak dokto, geutanyong Soeharto, teuh lidah maté. Ilôn hana maté uroe nyan, ka maté uroe nyoe, bak teuh teungku. Jadi nyoe lôn peugah bacut ilèe teungku, ban lôn keuneuk peugah Aceh lam bahaya bacut. Kalau nyoe mah hana teupeugah ureueng geumpake adoe. Nyang leubeh-leubeh aneuk muda inoe teungoh peula ulama ngon ulama, rakyat ngon rakyat, GAM ngon GAM ipake. Ilôn baroesa jihôi lé Abu Rada u Banda Aceh. Ibakat kampanye bang bak Jokowi. Pokokna lôn jak bak sekber sekretaris pemenangan Jokowi Ma'ruf Amin. Sekretaris besar pemenangan Jokowi Ma'ruf Amin. Pokokna lôn kalon ilôn peutinggi GAM bandum bak Jokowi. Adenan Beransah peutinggi GAM bak Jokowi, Yahya Mu'ad peutinggi GAM bak Jokowi, Abu Rada peutinggi GAM teuntèe Jokowi. Ubena tokoh-tokoh GAM bak Jokowi, pakat lôn kampanye bak Jokowi. Lôn tanyong bak Abu Rada, boka awak droeneuh peutheun Jokowi, peue jeuet meuteukeu manah mai peutheun Prabowo. Bagaimana Panglima GAM, keupeue peutheun Prabowo, pakon tokoh GAM peutheun Jokowi, nyoe peue putra ka neupeulaku ureuëng Aceh. Rupanya tangkurak ureuëng ipulo Jakarta lé bu nyan teungku deh. Jicok jupeng di Aceh, upi-upi boh teubiet teungku. Watée uroe paké sabé syedara, hana patéh lôn peugah teungku. Nyang beurasa takheun keu Jokowi PKI. Nyang uroe nyoe, uroe nyoe Prabowo ka itamong bak Jokowi. Peue teuma nyan nèk PKI kan. Iga politik jih itu macam-macam keureuh teungku. Nyang na galak. Nyang keujeuet bèk paké-paké ngon politik. Tan paké ngon politik bangai lagèe leumo. Cok leumo ba u blang boh yôk ba takue peudulang awie treuk. Masa dah budak padé rek padé peugah keu breueh cok breueh dagun keubu. Watèe jeuet keubu ka lé leumo ba jeuet bu mi nyang hancam di u blang. Leumo ka jeuet jumpu ngapak meuruka-luka kok bai tralangai teungku. Nyang keujeuet maka lôn peugah teungku nyang na galak. Nyoe kon teroris ya ni kan. Nyoe meunyoe takalon aneuk mata tajam lagèe mata siwah, idong mancong, alis mata lengkong, misai lipéh, janggot tebal, ureueng muda wajah keujam. Nyoe nyang jikheun ayah daripada Hasan Husein. Nyoe lôn peugah lé dek kon teroris, bèk na ureueng duga teuh tamé gamah teroris. Ha. Nyoe Saidina Ali meulintèe Rasulullah. Nyoe ureueng jih Saidina Ali meulintèe Rasulullah teungku. Lôn talakèe mah nyang mat peudeueng Dzulfikar. Nyoe nyang serban putéh nyoe ureueng peusafar Quran 37, makna nyan hana pat tabeuet. 1500 boh Quran palsu kiriman Itali u Aceh. 600 ka geuteumeung, mantong 700 treuk. Nyoe beungoh nyoe lôn cilieng that ngon kalon kadang na i gampông jeuet neuteun treuk, bah. Lôn lakèe mah nyan teungku kalon. Nyoe nyang serban putéh nyoe Saidina Utsman bin Affan, ureueng peusafar Quran 37. Nyang brewok putéh, misai putéh, janggot putéh, alis mata putéh, ureueng tua wajah gasa. Nyan Saidina Umar bin Khattab, peumimpin nyang adé lam donya dua droe, gobnyan sidroe, Raja Aceh sidroe. Geutanyong lé ureueng bak lôn, peumimpin Aceh inoe na adé teungku. Peumimpin jinoe mandum pancuri, teuma raseuki hana iteumé KPK teuka. Nyang keureuna raseuki teungku, meunyoe meucue taré bandum inoe teungku. Nyoe nyang serban itam nyoe, nyoe ayah Siti Aisyah, Saidina Abu Bakar. Pat neucok gamba, gamba peue hireuen Nabi Adam, Tuhan di Hawa, syaitan, hantu, beulau, iblih, malée mawai gamba. Nyang galak gamba barokon Tuhan ngon Nabi Muhammad. Jinoe adék Nabi Muhammad ka igamba, na tam neukalon adék Nabi Muhammad, ci eu lôn peuleumah. Sampai Dermak ipeugah Nabi peunjahat prang. Nyang keujeuet nyoe tapeugah rak jihina Nabi geutanyoe teungku. Lôn tuan leueng nyoe ilée beuh, lôn talakèe mah sabab nyoe teuh seudah taduek-duek teungku. Tapeugah bèk ôk keu Aceh, bèk paki-paki. Bak ilôn na lôn baca saboh makalah Syekh Abdul Qadir Jailani. Syekh Abdul Qadir Jailani indatu bansa Aceh, berasal dari Baghdad. Lôn baca bak makalah Syekh Abdul Qadir Jailani, Aceh nyoe, nyoe nanggroe Aceh nyoe, bak thôn 2020 rhot lam jaroe ulama. 2020 teungku, nyoe 2019 kan nyoe. Bak 2020 rhot Aceh bak jaroe ulama. Lé imat nanggroe Aceh lé Belanda, lé Jepang, lé Jawa, nyoe imat lé Aceh. Pada 2020 Masehi nanggroe nyoe akan jatuh pada tangan ulama. Lôn meukai matang geupeugah ureueng hana mungkin. Mana mungkin rhot nanggroe bak ulama 2 thôn treuk. Irwandi baroesa bak ilanti ka idroe. Nyoe ka ilanti awak laén. Mungkin, meunyoe mungkin sifeuet Allah, na mungkin, mungkin han. Tapi nyang lôn peugah lé lôn kon sifeuet mungkin. Kronologis jih lôn keuneuk peugah bak teungku kiban cara Aceh jatuh pada tangan ulama. Nyang pat teungku kalon. Nyang pat meunoe, aneuk keumulông i gampông. Nyoe aneuk keumulông, aneuk keumulông yah jih adu lôn, gobnyan aneuk keumulông. Lôn meukat i Samalanga, ureueng leupah lôn nyoe ka meuninggai, ka 7 buleuen meuninggai. Lôn meudoa beupanyang beuluwah kubu teungku, ka lôn peugah keu jih, nyoe lôn peugah keu ileumèe jih. Lôn peugah ilôn Aceh nyoe rhot bak ulama 2 thôn treuk. Om, Aceh nyoe alah na kamoe, om, ikheun lé aneuk keumulông. Lôn peugah ilôn, ka bèk ka ngon brôk nyang tutong lidah-lidah. Keupeugah-peugah Aceh alah na kamoe. 350 thôn ijajah Indonesia lé Belanda, Aceh hana ijajah kon kareuna GAM, GAM thôn 76 lahé. Hana dijajah Aceh lé Belanda kareuna ulama lôn peugah ilôn. Jadi unsur Aceh teungku peuet boh, i asoe brôk kulét boh u Aceh. I asoe brôk kulét boh u Aceh, i Taliban asoe mahasiswa brôk GAM kulét masyarakat. Kareuna meusapat brôk ngon kulét 32 thôn meusén Transjakarta han leupah u Aceh. Seandainya kon GAM lam geutiek masyarakat, 3 buleuen thôn Transjakarta bijèh-bijèh GAM abéh. Lôn peugah ka bèk ka ngon brôk tutong lidah-lidah ka lagèe manok ngon boh lôn peugah. Peugah manok ya peugah boh tuha kèe boh ngon ka. Pakon tuha kah ikah ka debi lom pugong kèe peugah lé mai bak boh. Yo boh meunyoe meunan tuha kèe mangan kah pakon tuha kah ima picéh bak boh lam boh kèe peugah. Nyan sa tuha dah tu. Jadi haba bangai ka hanjeuet peugah lé di Aceh kèe tu. Mai tu teungoh teungingi makai peungeut di Jakarta sabe. Nyan pemerintah han lé deudang di Aceh hana pun pike. Bendera Aceh entan singoh hana itekeng cok keumalo. Keu cok keumalo meunyoe geuh lé bendera Aceh hana tekeng ilé. Peugah lé awaknyan ibalek bacut jih nyang penting itekeng jih carông. Ibalek bacut lagèe ureueng peugah surat. Kepada yang terhormat Bapak Bupati, tajok bak satpam, ijok Bupati, teungoh tapeugah laén. Kepada yang terhormat Bapak Bui Pati, tapeugah nyan itipak lé satpam. Keupeue neupoh lôn, peugah-peugah bui, peugah-peugah bu, mambui ngon bu, keubiet oh sagai beda, tabeuet jeuet keu bu, tabeuet jeuet keu bui. Ibalek bendera Aceh jih hana peue, nyang penting tekeng keu awaknyan. Kan carông Jakarta, boh kuno dalam tabak, dikuak dicok até, dimuno sisi tapak, ditulak han leumari. Tanyong lé ureuëng barô balong mah hana jadeh peudong, hana teken bendera pemerintah Aceh, hana teudong di Aceh. Ka uroe nyan ka teudong, hana ipeugah lé Teungku Kimanah keunoe Seumbarang Bung. Ka lheueh, ka lagée pemerintah Aceh hana teudong, hasil alam Aceh ka lheueh bagi, hana ipeugah pemerintah hana teudong, hasil alam ka lheueh bagi Jakarta. Ikut 70-30, kenapa jadi lagi? Talakée ma Teungku 70-30. Sikureueng boh pabrik raksasa Aceh bagi dua ngon Jakarta. Icok keu Jakarta gas alam, pupuk ASEAN, pupuk Iskandar Muda, pabrik kertas KKA, semen adalah bana Aceh, nyan woe Jakarta. Ibi keu geutanyoe Aceh Teungku peuet boh pabrik nyang rayeuk-rayeuk. Nyang pertama pabrik kana Beulangöng, jalan jak u Garot, rah Keulibeut lewat Sigli, nyan woe keu geutanyoe Aceh. Nyang keudua pabrik sira daerah Matang Baru, tanoh anoe, nyan woe keu ureuëng Aceh. Nyang keulhée pabrik bata, Aceh Murong, Aceh Iju, Aceh Iju nyang deuh gagah Teungku. Ka bateue pabrik ibi Jakarta keu ureuëng Aceh, di Aceh Timu iduek pabrik arang Teungku. Nyan, ka kali bagi hasil, peuet ngon limong, nyang keujeuet tinggai tapeutimang bagi Teungku. Sabab nyang hana lé Teungku ka ipeungeut. Nyan baroesa Teungku mah sayang ka lôn peugah. Ilôn watée lôn peugah sayang, nyoe kali nyoe pemilu nyoe sigoe teuk tinggai kerusi PA meulapan boh Teungku. Peupeureuté ipeugah lé Jakarta. Na ureuëng kheun ipantai labu balong bah beukeumah hai keudeh PA nyan, PA saya lé ureuëng. Oh, lôn peugah ilôn bék meunan, lôn peugah ilôn. Sabab manoe? Teudong Partai Golkar di Jakarta na Soeharto bi péng. Partai Nasdem biaya Surya Paloh teudong Partai Nasdem. Hary Tanoe teudong partai Perindo karena péng Hary Tanoe. Teudong partai apa, partai PDI karena péng Megawati. Teudong Partai Aceh kan péng Kimanah lôn peugah. Pane cit nyawöng dan darah ureuëng Aceh korban teudong PA di Aceh. Jadi lôn peugah ilôn bék neupeubeungéh droe neuh keu nyang keu PA lôn peugah, sabab nyoe partai lagée meuseujid, meuseujid lheueh tapeugét abéh korban ureuëng, lheueh meuseujid ya éh asée u dalam, ma meuseujid tatem peue asée taleb. Cit neupeugah that. Nyang keujeuet maka lôn peugah lagée nyan teuh bangai lé gob Teungku. Sabab tujuan Jakarta nyoe nyang peureulée. Nyang pat neukalon nyoe, nyoe kon masalah politik peureulée peugah. Peue politik lom inoe Teungku. Politik hana kawan nyang seujati, hana musoh nyang abadi lam politik. Lôn lakée meu'ah bak Teungku, Muzakir Manaf baroesa calon gubernur, geupaké waki Khalid. Khalid, Khalid mak jih ureuëng gampông lôn Cut Asma. Ayah si Khalid meukat mutasi sabe uroe Minggu di Teungku Ruku nyang mantong di gampông tu. Iji era Prabowo Gerindra Khalid. Gerindra atra Prabowo, Prabowo meulintée Soeharto, jabatan Komandan Kopassus buet jih perpanjangan tangan Soeharto untuk poh bansa Aceh masa konflik. Uroe nyoe meugandeng bahu ngon PA ngon ureuëng Aceh. Politik lom peureulée peugah. Itanyoe ureuëng Aceh biasa lah Teungku. Uroe nyoe ipajoh ma teungoh ipoh yah leusai meungon, ya peugah nyang gata akai. Hana sabagai ureuëng nyang geupeugah lé ureuëng Aceh. Gata gura ureuëng Teungku. Nyang keujeuet deh icu teuka, nyang hana patéh ureuëng Aceh Teungku. Hana lé kabeh teungoh ngieng dumpeng talé, teupeu talé inoe Teungku. Watée trok kudée guru meuté peurumoh dum. Nyang teuh lôn meukab basa ini sam baroesa, peue geupeugah lé ureuëng. Nyang neumeukab keunoe ini sam nyoe watée panen barô na péng. Panen, panen, peue panen jameun na péng ya Aceh, panen jameun reutak Teungku reutak lôn, nyoe reutak bang watée lôn panen, nyoe pajoh kupi susu. Péng upah keumeukong, nyoe reutak-reutak nyoe lé panen jak u keurukoh bloe tilop, bloe dompet, bloe taloe keuieng, péng upah peurontok. Inong balek lé keumeukong jak bloe daster, kutang biak, jilbab, bajée aneuk yatim, péng upah peudeungoe padé. Lagoe kupi paru watée keumeukong 1000 kilo, 10 kilo saka keu ureuëng keumeukong. Lagoe ku inong balek 1000 krek keu ureuëng keumeukong. Meuhameu péng di Aceh watée keumeukong meului gampông trok u kota. Uroe jih nyoe jinoe watée keumeukong, kupi hana lagoe lé, kueh hana teupajoh lé, awak Jepang bang keumeukong. Ureuëng Aceh inoe watée keumeukong jak lam gampông neueu ureuëng agam lagée ureuëng maté peurumoh dum. Duek-duek tanyong bak boh pun haba. Nyang tarek matrik nyang keunoe meutoh, keunoe boh barô sama rata. Sadeueb kabeh meugeurakan di Aceh. Hana trok keunan na pike kabeh na Teungku. Dak trok kudée Aceh uroe teungoh hana lé. Hana gailah ureuëng Aceh lé. Lagée nyoe meukat ceunoe cit kalon. Meunyoe barokan bagai, ono hai kabeh ceunoe di kamoto. Nyoe inong lhée boh glah kalau lagu. Teupeu na peugah inong Teungku. Nyang keujeuet maka lôn peugah makin leupah ureuëng Aceh makin teucéh. Gak deuh Teungku. Bèk salah sabat tipu di Aceh Teungku meunoe ngon daripada ngon droe teugok gonggok bèk salah Teungku. Nyan ureuëng Aceh. Bèk salah. Nyang keujeuet maka dapat Teungku lah, eh. Nyan lôn lakée mah.